Kito mari pakak, mari sorak pak ore ni kito bersatu padu, kito buak agamo, kito bantu agamo, kito mikir masyarakat, mikir umat. Insya-Allah, rakyat กองเชียร์ sedak tengok lah doh. Yo ore kapong ni กองเชียร์. Dio ore main bola masuk kaki mula sedak เชียร์. Terabak lah ore กองเชียร์ lah ni. Misalnyo, ore main bola ke, napok masuk kaki molek weh. กองหน้า denge baik, denge กองกลาง denge ปีกซ้าย ปีกขวา napok masuk kaki molek. Hatta ore keno caro, กองเชียร์ sedak tengok. Napok masuk kaki satu molek. Tera duk balah samo dio. กองหน้า balah denge baik. Pah กองเชียร์ lah no, tak ado aro nok tengok. Demikie kito ore kapong, kito rakyat, kalu pak ore ni bersatu padu, kito rakyat taat lalu. Kito rakyat mudoh turut lalu doh. من أنا، من أنا لولاكم. Nok berjayo le kapong, nok timbul bersatu padu le kapong, keno pak ore ni dulu satu padu. Kalu nok berjayo le kapong, keno pak ore ni dulu satu padu. Sapo dio pak ore? Yang pertamo, make air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ni mujur ni ado tigo pak botol yo. Ado setengoh tepak ni. Teh duo lozai atah mejo. Yo, kamu kulak pak air mena ni. Perak cuk cerak-cerak. Okey, gigi. Napok doh tu? Nok berjayo le kapong, nok bersatu padu le kapong, keno pak ore ni dulu bersatu padu. Kalu pak ore ni bersatu, pak ore ni gagoh, pak ore ni satu hati, pak ore ni satu pikire, pak ore ni pakak molek, mako kapong tu tak mapuh cerak. Kapong tu hidup cerak, kapong tu jayo cerak, kapong tu selamat cerak. Kalu pak ore ni bersatu padu. Mano pak ore? Yang pertamo ialah, sapo yang pertamo? Yang pertamo, ore kedebe. Jadi นายก, jadi tok mene, jadi tok nebe, jadi ผู้ช่วย, ore yang ado pangkak ni. Ore ado pangkak. Yang pertamo, demo ni keno mikir agamo. Ado setengoh ore tak pehe ni, yo mikir gano, kalu kijo agamo jadi rendoh dok. Ore kedebe doh, kalu yo pehe agamo ko kedebe. Ambo nok banding mudoh-mudoh. Kena ke dok Saidina Umar? Kena dok Saidina Umar? Kena ke dok? Haji Umar kena ke dok? Hok ni Saidina Umar Al-Khattab. Saidina Umar ni, pado maso dio dale jahiliah, pado maso dio belum Islam, Umar ni ore bekai, ore kedebe, ore tak denga kato ore. Yo ore kedebe di zame jahiliah. Semuo ore dale koto Mekoh kena belako dio Umar ni. Pado maso jahiliah, kedebe doh Umar. Kedebe. Lepah pado tu deh, dio dapat hidayah, masuk Islam. Apobilo Saidina Umar tu masuk Islam, Umar ni, apobilo dio masuk Islam, kedebe doh Umar. Debe doh. Debe ke tak debe? Ko kedebe. Saidina Umar ni, maso jahiliah, maso dio belum Islam, dio kedebe doh. Apobilo yo buak denge agamo, yo kijo agamo, yo mikir agamo, yo ambik Islam tok depe, mako Umar ni ko kedebe. A'izzanas bil Islam. Tu Umar kato, Allah Ta'ala memuliakan kami bil Islam, denge sebab Islam. Sabit, demo biaso denga ke dok? Oh, dio tu tu kedebe. Dio tu tu lebih. Dio tu tu kayo. Tapi, dio tapi cek ado tepak kekurange. Tapi nga ugamo tu kure sikik. Nga semaye tu maye tek dok tek. Poso tak jadi. Ha tu cek. Cek kato gapo tu? Dunio jo sedak, akhirat tak kedebe ni. Kalu sapo dio nok kedebe dunio sapa akhirat, dunio ni kito kedebe doh. Dunio ni Allah Taala wi kito pakat tinggi doh. Kalu kito pehe agamo sikit, dunio kito lebih, akhirat kito lebih. Umar ni, maso yo jahiliah, ore takut dio. Tapi hatu tak takut. Apo pulo Umar maso Islam, toksoh kato manusio, sete lagi takut ko Saidina Umar. Di mano jale Umar lalu, situ sete tak gi doh. Takut ke Saidina Umar Al-Khattab. Pado satu kali, Nabi Musa alaihissalam, dio gi dakwah pok akak dio, ialah Fir'aun laknatullah alaih. Nabi Musa ni, yo gi sok Fir'aun denge kerano Tuhe kato gano, "Izhab ila Fir'auna innahu tagha." Izhab ila Fir'aun, pergilah olehmu kepado Fir'aun. Mu gi jupo Fir'aun, mu gi sok Fir'aun. Mu gi sok Fir'aun. Gi wak apo sok Fir'aun? Innahu, kerano bahwasonyo Fir'aun ni tagha. Fir'aun ni tagha. Arab kato tagha, Melayu kato teruk. Fir'aun ni teruk doh. Ha, kalu kato teruk, yo mengaku kato dio Tuhe. Ana rabbukumul a'la. Akulah Tuhe yang paling tinggi sekali. Lalu tu Allah Taala, dio pun peretoh wi Umar tu gi dakwah Fir'aun. Lalu tu Musa ni, Umar pulo ni, Musa. Suruh Musa gi dakwah Fir'aun. Lalu tu Musa kato Fir'aun, "He Fir'aun, he Fir'aun, berime lah denge Allah. He Fir'aun, mung buke Tuhe. He Fir'aun, mung manusio serupo aku jugo. He Fir'aun, mung ni ore debe. He Fir'aun, kalu mung nok debe dunio sapa akhirat, dunio mung debe, akhirat mung debe ni, mung berime denge Tuhe. Dunio mung debe, akhirat pun mung debe." Tapi Fir'aun berime ke dok? Dok. Yo mikir gano, kalu dio gi berime turut Musa ni, yo beraso rendoh. Yo beraso ตกรอบ. Fir'aun ni, yo takut ตกรอบ, tapi akhirat ตกนรก. Fir'aun ni, kalu yo berime turut Musa, yo takut ตกรอบ turut Musa, tapi akhirat ตกนรก. Supo denge sete, yo tokse sujud kepado Tok Ade, yo takut ตกรอบ, akhirat ตกนรก. Pah nok tanyo puak kito ni, ตกรอบ denge ตกนรก takut mano? Belalah dunio kito ตกรอบ, dunio kito biaso, dunio kito ธรรมดา, dunio kito biaso, hok kito bimbe takut akhirat ตกนรก. Ha ni dio ni, Allahu Rabbi. Sampai pak golonge manusio ni penting. Yang pertamo, ore debe. Ore debe, ore jadi นายก, รองนายก, เลขา, belak. Jadi tu jadi ning, tok mene, tok nebe, keno mikir agamo. Kalu kito tak mikir agamo, kito sedunio je kito kedebe, akhirat kito lepah bawoh sekali. Napok lagi tu? Tapi mujur, alhamdulillah, tepak kito kare, นายก kito selalu wak ceramoh, alhamdulillah, di sekeda dio, tepak dio, alhamdulillah, tak apo doh tu. Ado setengoh tepak ni, tak ado mikir langsung wak ceramoh, puak tuo-tuo tu. Hok tu nok keno buih, tak berai. Geno ko panah ni. Ore jadi pemimpin, jadi ketuo, kalu duk sajo tak mikir ummah, nanti jawab lah akhirat esok. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kito ketuo ni ibarat supo กองหน้า kalu main bola. Ore kalu main bola ni supo กองหน้า, nanti jing woh masuk gol. Ni di กองหน้า ko duk die jing pertamo. Lak ah. Tue nak di กองหน้า, jing bola tak ambo. So jadi กองหน้า mulo lah apo? Nok jadi กองหน้า ni keno jing bola. Wi masuk gol. Kama dio, kito pemimpin, kito ore debe, jadi tok tu, tok tu, tok ning ni. Kito nok buak nge agamo. Keno mikir ceramoh, keno mikir ore mengaji, mikir ore mengaja, mikir agamo. Kito bantu agamo. Di hari ning, dunio akhir zaman, dio nok kepado pemimpin yang pehe agamo. Pemimpin tak pehe agamo tak ambo. Tapi loni mujur, นายก, tok mene, tok nebe, napok ugamo loni. Kan make sejik, malah sejik ke mano tak tahu. Belek iko naik ke langit. Napok lah tu? Ha, tu yang pertamo. Yang kito perlu, yang kito nok, pak ore สำคัญ dale kapung dulu ni. Yang pertamo, ore debe. Dan yang keduo, yang kito nok le kapung wi besatu wi pehe dulu ni, ore kayo. He, puok kayo, le Kare ni kayo-kayo ni. Kenapo tu? Ambo mitok kito ore kapung Kare ni, jadi kapung Kare yang karim. Karim mulio, hok tak kare-kare. Hai, pah tu berok-berok. Mulai mek lepok, ha. Ha, tu dio ni. Kito ore Kare keno karim. Keno boroh. Sabe he puok kayo-kayo, kaba gedo, ugamo perlu kepado duit mung. Jange taruh sajo. Rama ni ko kayo ko kedekut. Ko kayo ko kupik, rugi. Hok paling berak, paling nyanyo ni mitok maaf. Ku wek terung-terung ni. ตรงไป ตรงมา จะว่าอะไรก็ว่าเลย ค่อยเคลียร์ มึงเคลียร์ กูกลับ กูไม่อยู่กาเร่ กูมีบ้าน กู กาไม่ยุ่ง oh. Ha, tu dio ni. Hei, puok kayo, rama kayo, tu sore kayo, tapi kedekut nak pongko. Kito ore kayo ni kaba gedo. Allah Taala nok wi kito bantu agamo denge harto kito. Ni tuwe duit paling mano juto ko tahu le bank. Rugi besa ni. Rugi besa. Tuwe duk pate make pun tak leh doh. Nyanyo kayo lah tu. Tuwe duk pate make pedah wose. Dio make masing rotai, make manih kecing manih. Ko dio make tawa-tawa gitu yo. Rumoh tigo empat lapih, tapi dio tepi thia dekak jambe berok cak mudoh berok. Pah sedak kayo lah tu. Bunyi kaba kato kisi rakek tu 200,000, tapi duk tak sedak jugo jadi piso pelungo empat utih tambah. Sedak kayo lah tu. Yo dunio ni tigo karo yo. Make kenye, tido jenero, berok sedak. Ni yo tarikh dunio. Make kenye. Walaupun kito sesok, duit tak banyok, tapi make sepenuh, tak apo. Kalu duit puluh juto, tapi make duk pate, sedak? Tak sedak kayo lah tu. Dan yang keduo, tido jenero, tido tah lata yo. Tido tah jemore, tapi Allah nyo jenero subuh-subuh tak bangun. Tak apo. Dunio, dunio, dunio. Tido tah lemek, tah kate, tapi dio leloh, mut, nok nyawo tak lebih. Sedak kayo lah tu. Duo. Dan yang ketigo, berok sedak. Ajo main ngan berok eh. Kacei. Hai, jambe 200,000 tu keno berok tu. Tuwe duit puluh juto tapi berok payoh keno duk pong, berok gi. Pong nok berok. Ni nok wi kito sedar, nok wi kito kaba. Dunio ni, make kenye, tido jenero, berok sedak. Ha ni dunio. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Napo lah tu? Sapo? He ore kayo. He ore yang ado harto. He ore ado duit. Jange saye harto kito. Jange saye harto kito. Sabe bantulah kepado agamo Allah Subhanahu wa Taala. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah neh. Insya-Allah neh. Ha, tu dio. Ha, ni seje doh. Ha, sayo male ni mitok nok wak seje setengoh gitu yo. Tak, suaro tak agak neh. Mung tak apolah duk sajo duk benda ni. Allahu Rabbi ya Karim neh. Tu yang keduo, ialah ore kayo. Ore kayo jange kedekut. Duo. Dan yang ketigo, hok penting le kapung ni. Sapo dio? Ahlil ilmi. Ore ado ilmu, paro ustaz, paro cikgu, tok kote, tok ime, tok bila, kame-kame masjid, keno pakak berabih. Keno nok besatu. Yang pertamo, ore debe. Yang keduo, ore kayo. Yang ketigo, ore alim, ore ado ilmu. Kito jadi imam, kote, bila, kame-kame masjid, jadi apo namo ni, jadi ustaz. Keno pakak. Keno besatu. Ning tigo golonge. Dan yang keempat, yang terakhir ialah, hok ni penting. Ambo dok gi mano-mano pun royak hok ni. Hok ni perlu sungguh. Hok ni nok sungguh. Apo yang keempat ialah syabab. Gapo syabab? Yakni pemudo. He pemudo. He วัยรุ่น. He pemudo kito วัยรุ่น ni, kaba gedok, ugamo perlu kepado kito ni. Di mano kapung, kalu pak golonge ni pakak jayo lalu doh. Ore debe, ore kayo, Lepah tu pulo neh, ore di kalange ore ado ilmu. Dan yang keempat, ore mudo. He pemudo, he วัยรุ่น, ugamo ni perlu pado ore mudo ni. Pah kito nok kijo agamo ni, kito letok hati molek, niat ikhlah molek, lepah tu wi Tuhe redo cuk. He ahli kapung, kito ore debe, kito ore mudo, kito ore kayo, kito ore ado ilmu, kito mari pakak, mari sorak pak ore ni kito bersatu padu, kito buat agamo, kito bantu agamo, kito mikir masyarakat, mikir umat. Insya-Allah, rakyat กองเชียร์ sedak tengok lah doh. Yo ore kapung ni กองเชียร์. Dio ore main bola masuk kaki mula sedak cia. Terabalah ore กองเชียร์ lah ni. Misalnya, ore main bola ke, napok masuk kaki molek weh. กองหน้า denge เบ็ค denge กองกลาง denge ปีกซ้าย ปีกขวา napok masuk kaki molek. Hatta wah keno caro, กองเชียร์ sedak tengok. Napok masuk kaki satu molek. Terado balah samo dio. กองหน้า balah denge เบ็ค. Pah กองเชียร์ lah no, tak ado arung nok tengok. Demikie kito ore kapung, kito rakyat, kalu pak ore ni bersatu padu, kito rakyat taat lalu doh. Kito rakyat mudoh turut lalu doh. Pah kito sebagai rakyat, satu kewajipe yang Allah Taala kato no, "Ya ayyuhallazina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat ke Allah, taat ke Rasul, dan taat kepado pemimpin. Kito ado nayok, ado tok ime, ado tok kotek, ado tok bila, kito keno taat pado pemimpin. Selamo mano dio tak derhako ke Allah, selamo mano bendo dio suruh tak bercanggah denge hukum syarak. La ta'ata li makhluqin li ma'siyatil khaliq. Ha ni kaedah dio. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.